Раша, Раша, Гуда. Вот оно что, Михалыч. Зірки КВН, Михайло Галустян та Сергій Світлаков. Насяй. У проєкті «Наша Раша». Ні. Я чесний суддя. Ти лошар. Мік Антара. «Наша Раша». Далі на новому каналі. Мы живем в самой прекрасной стране на свете. Патрик Суэйзи, Киану Ривз. А ты настоящий специальный агент, сынок.